Hello, hingke tabuk hingkai ikor beti rok akorok tangmani bagoi ha soman kai tongo ta nogo digi o omo khe mwnai baa bai kwni khe borok beti tangmani bagoi poriskar khe tonglai o ta yang godal hat phano kokam ni. Kaam rok pailai ya nogo kalwari rok akorok tongka kam tini kaam pailaiya chama nangmani khe tini jora eko wathor rinai wathor no ongna liya ang waisa sai mantha tei ang wathor rok rinai wngkhai kowai rok tannai omo miya video sram masa hingke tini cha upload khai tongo tini emni khe current rok bo tongo hingke omo tam khaimani ang sai manliya omo hingke khub muchungmani pu tamsok ang waisa sai manthaiyo hingke eko tabuk hingke kowai tannai rok ni dol phaibaika hingke tini jora rong bo rinai tei kalbari bo sampaka tei 2 din si tongsio hingkhai no toro hingke eko mokhe ayajak okra kuchu sabo saimanya hingke eko mum rok akorok mum bai no kaam choli sinai oro mum ni bottle o tamoni sido saimanya hingke eko omorok no jai khe terkai tongmani ta tini no puila omo hai rok nugo gomano asugoi nai tongkha tei norog no bo funuk gana hinui tisa mata iko hingke kowai rok tankha sabo keseng sabo kwplai rok naipo hingke mum hingke saboni ayuk mani swkang bara no.